Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya. Jadi hari ini kita akan unboxing pakaian ibadah atau mukena. Sebelum kita unboxing, jangan lupa di-subscribe dulu YouTube channel ini karena pasti konten-kontennya itu menarik dan juga bermanfaat. Insya Allah. Jangan lupa di-like juga videonya. Oke? Oke lah, langsung aja ya kita unboxing. Nah, ini dia adalah paketan kita yang baru datang. Ini dalam satu toko, jadi itu ada 2 mukena sekaligus. Kita buka bareng-bareng. Oke semuanya, jadi hari ini aku udah punya 2 mukena. Aku cuman beli 2 ya, ini punya orang, cuman aku beli 2 karena 1 kilo itu muat 2. Kalau cuma beli 1 tuh kayaknya sayang gitu ya, mending kita fullkan 1 kilo aja sekalian. Ya udah, ini yang pertama mukena polos. Dua-duanya ini harganya beda sih. Kalau yang ini 85.000 yang ada motifnya, bahannya rayon Bali. Kemudian yang ini tuh harganya 95.000, bahannya rayon aja. Sekarang kita lihat apa sih perbedaannya rayon Bali sama rayon ya. Ini adalah yang bahan rayon Bali. Jadi ini tuh dua-duanya mukena terusan. Kalian tahu gak sih mukena terusan apa? Yang kayak baju gitu. Ini aku harus mundur-mundur apa gimana ini? Bentar yo. Nah, mukena terusan itu kalau kalian gak tahu tuh kayak gini. Ini terus kayak ada tangannya gitu di sini. Tangannya terus dia terusan, nggak atas bawahan gitu. Bahannya enak sih. Aku udah pernah beli juga sebenarnya sebelumnya. Ya, seperti inilah. Ini yang rayon Bali 85.000. Kemudian kita buka yang rayon, bahan rayon. Bahan rayon ini mukenanya yang polos ya. Oh iya, beda ya. Ternyata bahan rayon itu dia bahannya lebih lembut dan lebih jatuh dari bahan rayon Bali ya. Aku juga nggak tahu awalnya bedanya itu apa. Menurutku sih ini masih terawang ya, nggak terlalu tebal juga. Dan sebenarnya nggak terlalu tipis sih, sedang, cuman masih nerawang aja. Kalau untuk warna putih, ini pesanan orang warna putih. Jadi kayak ini juga terusan ya. Kita bandingkan dulu. Nih. Nah, ini tuh bahannya tuh agak ini agak jatuh yang rayon, kemudian yang rayon Bali ini lebih kayak katun gitu sih. Tapi sebenarnya setelah dicuci ini tuh emang agak kaku, cuman yang rayon Bali itu emang agak kaku, tapi setelah dicuci itu nanti bakalan lentur juga. Ini lebih jatuh sih, dan ini lebih lembut, lebih jatuh yang rayon, dan I think sih aku lebih suka yang rayon Bali sih ya. Soalnya ini tuh ketipisan kayaknya, menurut aku ini tuh terlalu licin sih, terlalu licin ya yang rayon ini dibandingkan yang rayon Bali. Ini harganya tadi 95.000, yang ini 85.000. Itu tadi adalah unboxing dari aku tentang mukena ya. Untuk belinya di mana nanti alamatnya aku cantumkan di description box, online shopnya di mana. Nah, aku sendiri udah pernah pakai yang rayon Bali yang kayak tadi persis ya, cuman warnanya beda, dan itu enak untuk dipakai sehari-hari. Bahannya itu kayak katun, nggak terlalu licin dan juga nggak terlalu nerawang. Nggak panas juga sih, nggak terlalu panas tapi juga nggak adem, jadi sedang-sedang aja. Kemudian jangan lupa di like dan subscribe ya YouTube channel ini, karena nanti aku bakalan unboxing terus setiap minggunya, karena aku tuh sering belanja sih setiap minggunya, bukan belanja buat aku, biasanya belanjain buat orang juga. Pokoknya di subscribe YouTube channel ini dan di like videonya. Terima kasih untuk yang udah subscribe, dan terima kasih untuk yang sudah nonton. Mohon maaf bila banyak kesalahan, karena aku manusia biasa yang tidak luput dari dosa. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.